Media akorte lapen labangso channel along nangkelangdun akorte lapen ingjir atum sita aphrangsi kachesong akardom nangpajirlo, kardom. Pini neli nanglitum aphan nangkepha alamthe ke lapulo, kedamtang apor Regon Phangcho Youth Conference ahut penlo alangli APHLC along keklem kedam abimar kachepado, laso angbong pen penang an apor netum alangphan aning chiruji mene pu alangphan kanghong kanghong. Bonta halaso ahut pen amatsi alangli Regon Phangcho active tepin amatsi alang arpu abangke Darwin Teron aphan pidetlo. Lapen ke la non Regon Phangcho atum APHLC amen en pen nehelo president pu kachekrong dam pen Amarsing Tisso along tuve apor laso aphoto klangham ke alangli ke APHLC along ke amen anta avelo. Alangli ke amember anta avelo. Lapen ke laso arpu kacheselect ahut, April 1 tarik arni netum arpu chepiponlo, laso amei along alangliphan, alangli nangdunlo laso ahut. Nephan ta arpu dolang mene, nangchepilang mene pu. Setame halaso arni tame alang hoke netum ka-cancel tanglo amatsi alangphan abangke, laso arni tame mei chephemphuji aphan ta ajakong pipedetlo. Amatsi alang abangke laso ning kejangjelo isi abangke he. Amatsi netum abangke choi bodi APHLC along nangkeklemdun pensi alang active te pu netum aphan de ale ave mati rat aphan ke. Laso ajoine rat atum aning kangsamse lapen a-president, a secretary lapen chenglok lapen penang an atum aning kangsamsedet ajoine netum aphan penang an pressure nangpilo, nangtum president chelar serak noi, chelar serak noi pu laso netum penang an netum aphan lam nangpalelo. Amatsi April 1 tarik arni ke netum a-president abangke netum halaso arni pen amatsi alangphan ke pavedetlo. Pavedet pu anchot ta kali. Halaso ahut arni pen abangke alangphan abangke mei pachemphuji ajakong anta pipedetlo netum. Lasi Regon Phangcho lapen ke alang along kedun abang hala Michael lapen ke Archo. Latum ke APHLC along lake BJP along tangka kacho-en damji aphansi rat aphan kepamanghu lake. Lapen ke laso atangka tame non ta la alangtum longle keram ta hulata. Amarsing Tisso ram nunde alangtum along. Lasi latum la poho chevek ram de tik ke laso atangka longle. Lasi labangke rat atum Nilip arat lapen all Karbi Anglong arat atum nangtum manghu nangne. Athema netum along abangke arnivangsi monit kevang. Arnivangsi don pharo, don pharo netum along mass joining. Laso angbong pen inut banghini atum ke kamatha thekthe atum dopo lake. Lasi laso angbong pen alangtum bang thom damjui ke Nilip arat aphan lapen all Karbi Anglong arat aphan thang akelos ave. Netum bikhekkoi nanglitum aphan kechopha pen netum lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan kechethanji lahenlo. Kedamtang apor nelitum along APHLC Youth Wing a-president akehai Regon Phangcho lapen alangli sangho atum patuve apor netum aphoto longlo, alanglitum MP a-candidate Amarsing Tisso akehai along kachetong dam. Laso aputhaksi netum ahin pen lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan lapen Nilip arat aphan netum kechethanji ninghang. Regon Phangcho alam jongsi chethanlo putangte, alangli isi arpu entan pen alangli kam cheklemkle lake pini atumi alam kali. Lake ajir dingkloi alamlo. Diphu along netum leadership training kedo ahut ta alangli ke jongsi, alangli jongsi la-an party aphan kachinghon abangphu, APHLC akachesong along jongsi alangli la-an kachinghon abangphu keklem aning kehangvek abangphu putangte, alangli APHLC leadership meet Diphu along thedung amei kedo ahut alangli nangchetong un-e. Bonsita alangli asai kaprek alongsi hadak chetong dam abangke laso arni thotsi kechetong dam. Halaso ahut penlo kecheng. Lapen adunthu Youth Conference Nilip along thedung all Karbi Anglong, Dima Hasao ladak Nilip along Youth Conference kebi ahut sitame alangli arpu kecheklem pememe pen ajoksi alangliphan pini an sitame arpu cheklem pememedetlo. Halaso ahut pen vangthor si angthun pini an abangke klangdaklo. Je alangli APHLC along nangkedodun ke pine ali longji mene pu aphansi alangli klemrong. Pen apotsi alangli arpu cheklem pememedet pen apotsi kedamtang niphai 1 arni alangliphan arpu pen pisuntuklo. Bonsitame alangli APHLC amen pen ale kecho-enji aphan bor-isi patumi apor alangli Amarsing Tisso aphan Diphu an damsi alangli Amarsing Tisso aphan chetong dam pen muffler, Karbi man kedo muffler pen alangphan archo damlo. Jongsi alangli APHLC aphansi keklem binong pulote, J I Kathar sir, itum a-MP a-candidate alangli ko-an ne kachepeduk lapen aron alam lapen Karbi Anglong adang thebi lapen Dima Hasao kadokave alangli saru apor sitame alangli chepeduk pen keklem kachepeduk alangliphansi archo dam nangji. Jongsi APHLC along jongsi keklem aning kehangvek amonit, aning aklong pen jongsi keklem abang pulo tangte, sitame netum chinilo je alangli arjir dingklui pensi laso APHLC asong along, APHLC youth along alangli pini arni anta klem pangtang thekthedetlo. Lapen apotsi netum alangli damjui pen apotsi netum ning kebi ave. Alangli avedet pen apotsi netum Nilip a constituency a youth atum ke prat jampo lapu kali. Netum pini arni anta arjap kluklang. Alangli Darwin Teron akehai si ha kecheng ahut penta Regon alar an asai amo do-an sitame alanglisi klem nanglo, alanglisi parpu hup abanglo. Lasi pini arni anta dothiplang netum ke. Lapen alangli Regon Phangcho aphan ako chethan damthu ingtung. Alangli APHLC along pen damjui ke netum aphan mepiklo. Athe alangliphan aning chiruiji bon, alangli ta isi khei a sentiment lapen khei aphan aning arlo chethap thot abang pusi netum mathalo. Sitame alangli lason kalidetsi alangli hem akesar abang ta ASDC. Alangli abang ke kecheng ako ke APHLC alongsi nangcheparjandunlo. Lasi pini abang ke netum abang ke isi arpu karjang asonlo. Je alangliphan pensi ing angloklo. Kopi apot ma pulo tangte alangli ning chiruiji bon pusi netum mathalo. Sitame alangli pini arni abang ke klangdaklo apotsi nelitum along ke la-an se netum aphan ke arjang tang asonlo. Athe alangliphan son son biponkok ke theklong aphan le bikok le pu ingdoi voi damchot, lapu-an chotlo. Jangthu thai chot damchot agari lo. Regon Phangcho ke pudam pulote. Lasi alangli ri sangho atum aphan netum kepuji alam ave. Bonsitame alangli Regon Phangcho ke bai ponthap potong kemanghudun lone, mate alanglitum ta kedun binong lone, lake netum kemanghuji alam ave. Sita jongsi alangtum ta kedun binong mate padun nang, alangtum bang kethom vet anut anut aphan Regon Phangcho cho-convince lo. Je BJP along pen tangka sika isi hini kevan longji aphan alangli secretary kehai aphan tame phone call pen alangliphan ta chopuveklo. Lapen anut anut aphan ta lason BJP along dam pen pini alek chu-en nami aphan anut anut aphan cho-convince lo. Sitame un-e ongsi patumi apor atum theklonglo, bang kethom alanglitum damlo. Atangka ta longle longle ne APHLC amen pen alanglitum hadak damlo. Lasi netum along lason akeja abang kalidet nangji. APHLC along jongsi doji pulo tangte ning aklong pen do nangji. Lapen thirthip amonit nangji. Methang ale aphan matha chot aphan abang ke netum abang ke la-an ning kephodamdedetlo. Lahenlo. To sir, nangliphan karjuji alamthe ke lapen non lom la J I Kathar aphan kursenem labangso alamthe aputhak nanglitum pisi pudampo? Kursenem alam jongsi chipulo pulo tangte J I Kathar sir aphan chole keroji kali. J I Kathar sir aphan jongsi kursenem alam pen jongsi la-an pethe pulo tangte dopiklang Karbi Anglong arlo ke. Chejongji pulo tangte ning che-oi nangne. Mongve Rongpi apo. Doctor Mongve Rongpi aphi sitame Rongpipi. Lata lobo. Itum jong ingtungte sitame pini arni itum jong nangkokji. Ladak Nilip constituency MAC a-ik Pobitro Rongpi. MAC Pobitro Rongpi a-ik. Prashanto. Kardom, nelimen Darwin Teron, lapen neli ladak youth wing, Nilip youth wing along president iklo. Lasi nelitum patumi arni kangsam apor laso Regon atum la ari kachirung dam alam lake ahoklo. Bonsitame nelitum ladak youth wing pen abang ke nelitum akelos ave. Ai damjui pen abang ke nelitum akelos ave lapen thang kanahok ave. Lasi kedamtang anta nelitum masi chepaduk bom. Neli masi alangliphan suggest pibomlo, bonsitame alangli inactive apot laso dak an ke inghong bomlo. Kedamtang youth conference ahut penlo alangli bemar nangchepadodun. Bonsitame laso dak ke aning chirui mene pulo, bonsitame laso dak ke pini patumi arni kangsam an ke alangli klang-anglo. Lasi Karbi Anglong arat kedo atum an lapen Nilip arat kedo-an aphan sitame nanglitum aphan choningrilo, nanglitum ningbi nangne, non kedamtang parnisi tarik niphai isi arni nelitum youth, dak Nilip youth pilo ho, body reshuffle lapen fillings up amei bilo. Lasi halaso arni nelitum arpu tame cheselect pakalo. Lapen non kevangjilang ke nelitum la-an sose si klemji lapen nelitum la-an sose si jakong ta do. Lasi non kedamtang la youth wing atum anta kethek keri saide lapen kachini atum asaide, lasi Karbi Anglong arat atum kemanghu nangji ke labang ke avelo. Cholo.